txom nyem thiaj li plam kauj mus ciaj luag sev thiab ciaj luag poj. Yog ib zaj neej neeg uas yuav txaus tu siab thiab piav tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Thov nej cov mloog ho rub lub siab ntev mloog thaum pib no kom txog thaum xaus thiab, seb kuv yuav muab zaj me neej neeg ntawm no piav tau lom zem thiab tu siab thiab zoo mloog npaum li cas rau peb sawv daws tau mloog los lub caij thiab lub nyoog thiab lub sij hawm. Ces txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm kuv yuav muab pib xws li nram qab no. Ces txawm nyob los rau hauv ib lub zej lub zos lauj, mas lub zej lub zos no yog ib lub zej lub zos uas loj loj thiab dab dab tas zog li. Ces txawm muaj ib yim Hmoob, nws nyob rau hauv lub zos no, mas nws yeej yog ib tug Hmoob uas txom txom nyem tas zog thiab. Tsuas yog hais tias paub mus nrog luag tej khwv tau cov niag mov noj xwb, nyiaj txiag ces yeej khwv tsis tau siv li. Ces ua cas khub niam txiv no ces nws kuj muaj ib tug tub muaj hnub nyoog li 15 lub xyoos lawm, uas yog tiag tiag hluas thiab tiag tiag hluas nraug lawm. Kuj yog ib tug neeg uas loj thiab siab ntshua, kuj zoo nraug kawg nkaus li thiab. Ces ua cas nyob los rau lawv lub zos no, ces txawm muaj ib khub niam txiv, lawv tsiv lub zos puag sab nraud los nyob rau hauv lawv lub zos uas yog lub zos Dawm Tauj no lauj. Mas lub zos Dawm Tauj no kuj tseem tshuav liaj teb ntau ntau tas zog thiab. Ces ib yim Hmoob tseem nyob lub zos Roob Zeb puag sab nraud tseem los tsiv los nyob rau lub zos Roob Tauj ntawm no. Ces tus yim Hmoob ntawd nws kuj coj tau ib tug ntxhais muaj hnub nyoog li 14 lub xyoos los thiab. Mas tus ntxhais no kuj yog ib tug uas zoo nkauj thiab tab tom ntxim ntxim hlub tas zog lauj. Ces nyob rau hauv lub zos no, ces cov tub hluas thaum nws nyuam qhuav los ces cov tub hluas niaj hnub niaj hnub mus tham lauj. Mas thaum ua ntej tus ntxhais no nws yuav tsiv los mas nws yeej tham tau ib tug hluas nraug zoo zoo nyob rau pog nraum uas yog lawv lub zos Roob Zeb pog nraud lauj. Mas nws yeej tham zoo zoo tas zog lawm nws yeej tsis xav los li. Tab sis nws niam nws txiv tau hais kom nws los ces nws thiaj tau nrog nws niam nws txiv los xwb. Mas nws nyob nco nws tus hluas nraug tas zog nyob rau pog sab nraud lauj. Ces ua cas muaj ib hnub, ces tus khub niam txiv Ntxoov Pov no, nws tus tub lub npe hu ua Ntxawg no, ces Ntxawg los yog tus niam txiv Ntxoov Pov no lawv kuj coj zog lauj. Ces ua cas khub niam txiv tshiab no lawv los twb nyob tau li ib ob lub hlis lawm. Tab sis tus me tub Ntxawg no nws kuj tsis tau mus ncig lawv lub zej lub zos no ces kuj tsis tau paub thiab tsis tau pom. Ces ua cas muaj ib hnub ntawd tus yawm txiv Ntxoov Pov no tseem coj zog lauj mus ua Ntxawg lawv thaj teb. Ces ua cas Ntxawg tseem pom tus hluas nkauj no lub npe hu ua Seev no. Ces Seev thiab Seev niam thiab Seev txiv lawv kuj tseem tuaj ua teb thiab. Ces lawv kuj tuaj pauv uas tus niam txiv Ntxoov Pov los yog Ntxawg niam thiab Ntxawg txiv no lawv lub cawm zog thiab. Ces ua cas Ntxawg pom uas yog Seev no ces Ntxawg nyiam nyiam Seev tas zog. Ces Ntxawg kuj tseem mus tuaj kiag puab kiag Seev, ces thiaj tseem mus nrog Seev tham thiab mus noog Seev lauj. Ces Ntxawg mus txog ces Ntxawg tseem tias, Ab leej muam, ua cas peb twb nyob rau lub zos ntev ntev no twb tau kaum tawm lub xyoo no zoo nkaus twb tsis pom koj, ua cas hnub no koj niam nej los qhov twg los ua cas ho tsam no mam li pom koj tshwm rau ntawm peb thaj teb no xwb? Ces Seev thiaj tau teb rau tub Ntxawg hais tias, Leej nus, kuv niam thiab kuv txiv peb nyuam qhuav tsiv los puag nraum lub zos Dawm Zeb puag nraud los xwb. Es ua li no, es leej nus koj lub npe ho hu li cas thiab? Ces thaum no ces Ntxawg kuj teb rau Seev hais tias, Kuv lub npe hu ua Ntxawg no, es leej muam li ntawd no, koj lub npe ho hu li cas thiab? Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Ces thaum no ces Seev kuj tau qhia rau Ntxawg hais tias, Kuv lub npe hu ua Seev no, yog xeem Hmoob Yaj nyob rau puag pem ntug zos uas yog nej lub zos no es nyuam qhuav los nyob tshiab puag pem. Ces thaum no ces Ntxawg tias, Zoo siab tau paub koj Seev. Kuv yog Ntxawg ho xeem Hmoob Lauj nyob rau hauv lub zos no thiab. Yog hais tias muaj sij hawm no puas kav kuv tuaj nrog koj sib tham tso dag tso luag ne yom? Ces Seev kuj tau teb rau Ntxawg hais tias, Ob, Ntxawg, tau kawg los mas. Ib tug neeg phem phem nkauj zoo li kuv no xwb, ntshe cas nej ho lam tuaj dag tuaj ntxias xwb es ntshe nej ho tsis nyiam peb tiag xwb os. Ces Ntxawg kuj tau hais rau Seev hais tias, Seev, zoo zoo nkauj li nej no, nej puas tau muaj tus hlub thiab tus nco na? Ces Seev kuj tau dag thiab tau teb rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, kuv yeej tsis tau muaj tus hlub thiab tus nco li os. Ces Ntxawg thiab Seev nkawd txawm niaj hnub sib tham thiab niaj hnub pauv zog niaj hnub mus ua teb lauj. Ces txawm muaj ib hnub, ces Seev tus hluas nraug nyob rau puag nraum lub zos uas yog lub zos Dawm Zeb, ces Seev tus hluas nraug nraud lub npe hu ua Pov no. Ces Pov kuj tseem tuaj tham lauj, tuaj tham Seev. Ces ua cas kuj ncaj lub sij hawm uas Ntxawg mus nrog Seev nyob thiab. Ces Seev kuj tseem hais rau Ntxawg tias, Ab Ntxawg, koj twb nrog kuv nyob lig lig li no lawm, es koj mus npaj hmo rau koj niam koj txiv noj es ib pliag zog koj mam li tuaj. Mas lub sij hawm no ces Pov yeej tuaj pom Seev nrog Ntxawg nyob lawm. Ces Pov kuj tseem tuaj hais rau Seev hais tias, Ob Seev, ua cas koj ncaim los rau nraum nej lub zos no xwb, ua cas koj yuav siab phem ua luaj li koj rau kuv? Es koj txawm yuav muab kuv tso tiag tiag ntag los? Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog no, ces Seev kuj tau hais rau Pov tias, Ob Pov, kuv yeej tseem hlub thiab tseem nco koj kawg. Es ua li no, koj niam thiab koj txiv lawv npaj puas tau tau? Yog npaj tau lawm no ces koj kuj tuaj coj kuv mus ua nej nyab los pob. Ces Pov lawv kuj yog ib yim Hmoob uas txom txom nyem tas zog, nyiaj txiag los yeej tsis muaj li. Ces Pov kuj tau hais rau Seev hais tias, Ob Seev, koj siab ntev tos kuv nawb, es xyoo lwm xyoo rau es kuv hais kuv niam lawv los lawv tsis kam li, lawv tias tos lwm xyoo rau, es xyoo no kuj tsis tau muaj nyiaj, npaj tsis tau lab nyiaj li thiab. Es tos lwm xyoo yog tias npaj lab nyiaj no lawm los kuv mam li tuaj coj koj es koj nyob no ces koj txhob ua siab coob thiab ua siab dub rau kuv. Nkawd hais li ntawd rau Seev lauj, ces Seev hais tias, Ab Pov, wb niam ua nkauj ua nraug zoo zoo ua luaj no, es kuv ntshai hais tias tsam ib hnub es wb tsis sib tau, ntshe wb yuav sib sib nco wb txoj kev niaj hnub mus ua si os. Ces Pov kuj tseem hais rau Seev hais tias, Ab Seev, kuv cog lus rau koj nawb, kuv muab lub nplhaib no rau koj, es kuv yeej tseem nyob tos koj xwb, hluas nkauj tej ces kuv yeej tsis tham li, kuv tsuas tham koj ib leeg nkaus nkaus xwb. Es yog tias koj nyob no ces koj ua lub siab ncaj thiab siab ntev tos kuv nawb. Kuv mus khwv tsuag tsuag kom tau nyiaj, es kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Ces lub sij hawm thiab caij nyoog nkawd sib sib tham li no tag, ces Pov kuj hais rau Seev hais tias, Ab Seev, ua cas lub sij hawm thiab lub caij nyoog uas kuv tuaj nrog koj nyob no, ua cas yuav mus dhia ceev tag npaum li no? Nyuam qhuav tau zaum zog nrog koj tham tsis ntev xwb, es lub caij lub nyoog txawm sib lig lawm zuj zus, es ntshe kuv yuav tau mus tsam ib pliag tsaus kuv ntuj rau tej yam kab yam kev, ces ntshe kuv yuav tsis tau luag. Ces Saw kuj tseem hais rau Pov hais tias, Ab Pov, tsis txhob tu siab nawb mog. Kuv los yeej hlub koj kawg, kuv yeej tseem ua lub siab ntev nyob ntawm no tos koj. Yog koj mus no ces kav tsij rau rau siab khwv nyiaj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob. Ces lub sij hawm thiab lub caij nyoog, Pov thiab Saw nkawd sib sib tham tag li ntawd lauj. Ces Pov kuj tau muab xub ke rov qab mus puag nraum Pov lawv zej lawv zos lauj. Ces ua cas tib pliag zoj xwb, ces Ntxawg tseem tuaj txog ntua ntawm Saw lawv lub tsev, ces Ntxawg tseem khob khob qhov rooj tas zog. Mas hmo no ces Saw nyuaj nyuaj siab thiab Saw nco nco Saw tus hluas nraug li, ces Saw ua txuj dag rau Ntxawg hais tias, Ab Ntxawg, twb yog hmo no kuv tsis tshua zoo neej thiab mob mob taub hau tas zog li, es koj mus tsev, lwm hmo koj rov qab tuaj ces kuv mam nrog koj nyob. Ces Ntxawg kuj ua tsis tau li cas, ces Ntxawg kuj tias, Ub Saw, yog tias koj mob taub hau no los koj kav tsij noj tshuaj thiab, es kuv mus tsev lawm na. Es ob peb hnub yog tias koj tsis mob taub hau thiab koj zoo neej lawm los kuv mam li tuaj nrog koj nyob. Mas Ntxawg kuj tsis tshua zoo nraug cuag Pov na. Ces Saw yeej nyiam Pov dua tab sis Pov yog ib tug nraug kev deb xwb. Ho nyob li ntawm Ntxawg los Ntxawg kuj yog ib tug neeg zoo nraug dog dig thiab. Ces nkawd sib sib tham li no ces Ntxawg kuj rov qab los tsev lauj. Ces twb nyob nyob los rau tsis ntev tom qab no, ces nkawd kuj sib sib tham los ntev ntev tas zog li thiab. Ces muaj ib hnub ces Pov txawm tuaj rov qab tuaj saib Saw seb Saw tseem nyob li cas lawm xwb. Ces ua cas tuaj txog, Ntxawg tuaj txog ntua tom ntug zos xwb, ua cas txawm hnov luag tej noj nqaij haus cawv lom zem xauv npos nyob rau tom Saw lawv lub tsev lauj. Ces Ntxawg txog ntua tim ntug zos xwb ces Ntxawg twb siab poob poob nthav hais tias, ua cas Saw lawv ua dab tsi noj los yog Saw mus yuav txiv lawm ne? Ces Pov kuj tseem xav xav li ntawd ces Pov kuj tseem los txog ntua rau tom ib lub nrab zog tom no ces Pov tseem noog ib tug me nyuam tub nyob ntawd thiab. Ces Pov kuj tseem noog tias, Ub, me kwv, ntawm Saw lawv lub tsev ntawd lawv ua dab tsi noj ua cas neeg yuav tuaj coob tag npaum li ntawd? Ces tus me tub no nws kuj tau qhia rau Pov hais tias, Ub, twb yog tias Saw mus yuav txiv lawm, lawv tuaj noj tshoob xwb os. Ces thaum no ces hnov Pov lub siab ces tsuas hnov mob ib teg ib teg, ho zog ces ntaug nphaws, rais lub ob ruam rov qab, xav hais tias chim siab ua luaj no es txiav txim siab mus muab txoj sia txo kiag. Los Pov kuj xav hais tias tseem tshuav yus niam yus txiv thiab, yog yus tuag kiag lawm es yuav muaj leej twg los hlub yus niam yus txiv thiab los ua rau yus niam yus txiv noj. Es kav liam puas chawj chim chim lub siab li los pais saib Saw ua ib muag ua zaum kawg. Txawm hais tias Saw mus yuav txiv lawm los lam ua ib siab es rov qab mus nyob puag nram kuv lub zos xwb. Ces thaum no ces Pov kuj ua siab tawv qhawv kuj mus kiag ntawd rau pem Saw lawv lub tsev lauj. Mas tab tom pom Saw lawv noj nqaij thiab haus cawv khi tes zawm zaws rau hauv tsev thiab. Ces lub sij hawm thiab caij nyoog no ces Pov kuj tseem peem kiag ntawm cov neeg coob coob tas zog ntawd mus rau hauv tsev thiab. Ces Pov kuj tseem mus muab kiag ib txoj hlua lawv cov xov paj ntawd coj mus khi kiag rau Saw tes, tab sis Pov ua lub ntsej muag uas muab phuam npog lawm, ces Saj kuj tsis tshua paub zoo thiab. Ces thaum Pov mus khi kiag ces Pov kuj hais rau Seev hais tias, Ub Seev, yog hais tias hnub no koj twb mus yuav txiv lawm no ces thov kom tus txiv neb sib sib hlub xwb nawb mog. Es nyob li ntawm kuv ces koj tsis txhob xav thiab tsis txhob nco txog lawm. Ntawm wb ces yeej tag puag thaum koj ncaim kiag los mus lawm xwb. Ces kuv yeej paub tau hais tias koj yeej hloov siab ntawm kuv lawm, koj yeej ua tsis tau li cas. Ces thaum no ces Seev paub ces Seev thiaj tau hais rau Pov tias, Ub Pov, tsis txhob tu siab nawb mog. Ntawm no twb tsis yog kuv xav xav yuav kuv caum lawv mus na, twb yog lawv tuaj zij kuv xwb mas kuv yeej tu siab thiab quaj kawg nkaus li, tab sis ua tsis tau li cas, ces thiaj li tau ua tshoob nrog lawv lawm xwb. Es koj nyob no los yog tias koj mus pom leej twg zoo, ces koj kav tsij tham thiab koj kav tsij yuav nawb ua koj lub neej, es koj txhob tos kuv lawm nawb mog. Txawm hais hais li no rau Pov lauj, ces Pov quaj quaj tas zog. Ces Pov khi tes tag nrho xwb ces Pov, lawv kuj rau mov ces Pov kuj noj mov thiab. Ces Seev kuj tau muab ib tug qaib thiab ib pob mov ntim Pov su los mus lauj. Ces Seev kuj dag tau Seev tus txiv tam sim no los yog Ntxawg hais tias, Tus no yog kuv ib tug dab laug nyob puag nraum lub zos puag nraud tuaj, es kuv tus dab laug no nws yuav mus tsev, es kuv ntim tus qaib no ua nws su mus na. Ces Ntxawg kuj tias, Ub, tau kawg los mas, dab laug yog tias tuaj lawm no los kuj tuaj nrog peb nyob ntawm no ib ntus rau mam rov qab. Ces Pov kuj tau hais rau Ntxawg tias, Ub, tsis ua cas, kuv tuaj nyob li no xwb yeej tau lawm, kuv thiab kuv tsuas tuaj koom neb rooj tshoob li no xwb, es tsuas thov kom kuv tus muam neb sib sib hlub xwb nawb mog. Txawm li ntawd rau Ntxawg lauj. Ces Ntxawg kuj tau hais rau Pov hais tias, Ub, dab laug, ua li ntawd na, yog hais tias mus no los ob peb hnub ho tuaj saib koj muam wb thiab. Ces thaum no ces Seev los quaj quaj tas zog li thiab. Ces Seev thiaj li tau muab pob mov thiab tug qaib ntim Pov su lauj, ces Pov kuj nqa los mus txog pog tom ntug kev, ces Pov tseem muab pob mov ntawd rhuav los noj lauj. Ces Pov kuj tseem yuav xav tias, Ab Seev os Seev, cas koj niam siab dub siab tsis zoo, es kuv twb cia siab hais tias xyoo no ces kuv yuav tuaj coj koj, tab sis ua cas koj txawm tsis khiav mus yuav txiv lawm, es pluas me zaub thiab pluas me mos no ces tsuas yog koj pluas koj tu wb moo uas puag thaum ub wb sib paub thiab wb sib pom thiab wb sib hlub yav tag dhau los. Tseem hais li ntawd thiab sawv seeb li ntawd lauj. Ces Pov kuj tseem muab coj los noj kev noj kev quaj, vim nws tseem nco nco Seev tas zog, nws yeej tsis qab siab mus ua liaj ua teb li. Ces thaum Pov los txog tsev ces Pov ntsoov ntsoov tas zog li lauj. Ces Pov niam Pov txiv kuj tseem hais rau Pov hais tias, Me tub, yog li cas koj yuav ntsoov tag npaum li koj? Ces Pov kuj tau hais rau Pov niam thiab Pov txiv hais tias, Niam thiab txiv, twb yog neb ua lub neej txom txom nyem tas zog, es neb tsis pub kuv yuav kuv tus hluas nkauj es kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm, es kuj tau kuv siab thiab kho kho kuv siab es kuv thiaj li ntsoov xwb. Ces thaum no ces Pov niam Pov txiv thiaj tau hais rau Pov hais tias, Ub, me tub, tsis txhob tu siab thiab tsis txhob kho siab nawb mog, vim koj niam thiab koj txiv wb yeej khwv kawg nkaus li los xyov ua cas Khwv tag ces noj tag lawm xwb es yeej khaws tsis tau ib pob es yuav los yuav poj yuav sev rau koj li. Es txiv tus me tub tsis txhob txhawj thiab tsis txhob tu siab rau txiv thiab koj niam wb nawb. Ces Pov xav xav ib pliag zog Pov tseem hais rau Pov niam thiab Pov txiv tias, Ab niam thiab txiv, kuv yeej tsis tu siab rau neb li cas li os. Yog hais tias nws hlub yus tiag, nyaj nws yeej tseem ua siab ntev tos tau yus thiab. Yog hais tias nws twb tsis hlub yus, nws twb mus yuav txiv no lawm ces tej zaum ntshe yus txoj koob txoj hmoo thiab yus daim ntawv ntshe nws los tsis sib raug, es wb sib sib hlub los thiaj tsis sib tau. Ces tus leej txiv thiaj tau hais rau Pov hais tias, Au me tub, hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau thiab, txhob xav ntau ntau, mam li mus tham dua. Ces Pov kuj tau hais rau Pov txiv tias, Ub txiv, kuj yog hais tias hluas nkauj kuj muaj coob muaj ntau thiab, tab sis zoo nkaus tsis cuag li tus kuv niaj hnub niaj hmo tham lawm, es xyov yuav kuv muab kuv tus hluas nkauj no nco mus hnub twg, ntshe nco nco txog hnub es av vov kiag qhov muag, es txoj sia tu nrho es mam li tsis nco lawm xwb os. Ces Pov txiv kuj tseem hais rau Pov hais tias, Au me tub, yog yus yog thawj tus hluas nkauj thiab thawj tus hluas nraug xwb mas yus yeej nco kawg nawb, tab sis nyaj tsis ntev xwb ces koj yeej hnov qab tau nws lawm. Ces Pov txiv kuj tseem hais li no rau Pov, ces Pov kuj los nyob rau hauv Pov lawv lub zos thiab Pov lawv niaj hnub mus ua teb teb thiab. Ces ua cas muaj ib hnub, ces Pov kuj tseem mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv Pov lawv lub zej lub zos no lauj. Tab sis Pov tham tham tau ib ntus xwb, ces ua cas Pov tus hluas nkauj hauv lub zos no txawm sim khiav mus yuav txiv dua lawm thiab. Ces Pov rov qab mob mob siab ib zaug ntxiv thiab. Ces zaum no ces Pov thiaj tau txiav txim siab tias rov qab ncig mus pob nraum seem lawv lub zej lub zos seb ho puas muaj hluas nkauj thiab. Ces Pov kuj tau sawv kev tawm tuaj mus pob nraum Pov tus hluas nkauj seem lauj. Ces thaum Pov tuaj txog mas Pov lawv yeej kuj muaj ib tug kwv tij nyob pob nraum uas yog Nkauj Seem lawv lub zos thiab. Ces Pov kuj tseem tuaj so ntawm tus kwv tij no. Ces tus kwv tij no kuj tseem qhia rau Pov tias, Ub, me tub, yog koj yuav tuaj yuav poj niam mus ua nyab no mas kuv pom ib tug ntxhais nyob nram qab zog nrad, mas nws nquag tas zog na. Yog hais tias koj nyiam no los kuv coj koj mus tham seb koj puas nyiam. Ces thaum no ces Pov kuj tseem tau hais rau tus txiv ntxawm ntawd kom coj Pov mus tham lauj. Ces coj Pov mus tham, ua cas coj mus txog, Pov ntsia ub, ua cas yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj thiab nquag nquag tas zog ua hauj lwm fab fo rau ub rau no xwb. Ces thaum no ces Pov kuj tseem mus nrog tus ntxhais ntawd nyob. Mas tus ntxhais ntawd nws lub npe hu ua Paj no. Ces thaum no ces Pov kuj tseem mus nrog tus ntxhais Paj no nyob. Ces Pov tseem mus noog nws lub npe tias, Ub, leej muam, ua li no koj lub npe ho hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi? Ces Paj kuj tseem teb rau Pov hais tias, Ub, leej nus, kuv lub npe hu ua Paj no, kuv yog xeem Hmoob, xeem Hmoob Yaj nyob rau hauv lub zos no xwb thiab. Es koj ne, koj ho hu li cas? Ces Pov kuj tseem hais rau Paj hais tias, Kuv lub npe hu ua Pov no, kuv nyob rau lub zos Dawm Zeb pob nraud tuaj. Es li no leej muam, nej zoo zoo nkauj li nej, es puas tau muaj tus hlub thiab puas tau muaj hluas nraug? Ces thaum no ces tus Paj no thiaj tau teb rau Pov hais tias, Ub Pov, kuv lam ua nkauj xwb nyob qab li yeev li no xwb, tab sis yeej tsis tau muaj ib tug Hmoob uas yuav tuaj nrog kuv txuas lus li os. Ces Pov thiab Paj nkawd sib sib tham tau ib ntus xwb, Ces Pov kuj tseem hais rau Pov tus txiv ntxawm nyob rau ntawm lub zos no hais tias, Ub, txiv ntxawm, kuv los kuj nyiam nws thiab ua li no ob peb hnub tom ntej no ces kuv saib kuv yuav tuaj coj nws na. Ces tus txiv ntxawm ntawd kuj tau hais rau Pov hais tias, Ub, me tub, yog tias koj nyiam thiab no los yuav tau kawg. Tus no koj txiv ntxawm, kuv koj txiv ntxawm los yeej pom zoo koj yuav thiab, nws kuj yog ib tug neeg nquag thiab. Ces Pov kuj tseem hais rau tus txiv ntxawm li ntawd lauj, ces Pov kuj tau los mus tsev, ces tau los mus hais rau Pov niam thiab Pov txiv tias, Ab, niam thiab txiv, kuv tham tau ib tug hluas nkauj puag nraum uas yog txiv ntxawm lawv lub zos puag nraud, es kuv twb mus yuav nws no, es neb ho xav li cas thiab? Ces thaum no ces Pov niam Pov txiv thiaj tau hais rau Pov hais tias, Ub, me tub, yog hais tias koj nyiam thiab nws ho txiv ntxawm ho pom zoo koj yuav no los kav tsij mus coj los thiab. Ib xyoos laus lawm zuj zus thiab, es kav tsij yuav los pab koj niam wb thiab os. Ces Pov thiaj tau sawv kev tuaj mus coj Paj puag nraum Seev lawv lub zos lauj. Ces thaum Pov coj tau Paj los, ces pom lawv tuaj mus ua tshoob os, ces tseem pom Seev, ces Seev twb ev ib tug me nyuam lawm lauj, tuaj ntsia ntsia Pov tas zog. Mas Pov yeej xav tias, Ub, Seev, ua cas koj niam los ua neej ntsiag lwm twb to, es hnub no koj tsis muaj tub muaj ki tag nrho lawm? Ho Pov ces quaj quaj thiab ntsia ntsia Seev xwb, ho Seev los kuj tau quaj quaj thiab ntsia ntsia Pov hais tias, Ab Pov, wb niam ua nkauj ua nraug zoo tag npaum li no es wb niam tsis sib tau, es koj los niam tuaj yuav kiag peb cov neeg nyob rau peb lub zos no thiab. Es yog hais tias kuv tsis rau siab ua neej, ces tej zaum lwm hnub koj tuaj ntshe koj yuav luag luag thiab thuam thuam kuv hais tias ua cas thaum ub kuv niam tsis kam yuav koj. Ho Pov los Pov xav hais tias, txawm hais tias tsis tau yuav Seev los twb yuav kiag ib tug nyob ntawm Seev lawv lub zos no lawm. Ces twb niaj hnub tuaj lawm, ces nyaj tau pom Seev ib muag no xwb, ces yeej daws tau kev nyuaj siab thiab kev nco Seev lawm. Ces Pov kuj noj tshoob tag nrho xwb, ces Pov lawv kuj rov qab los mus tsev lawm. Ces Pov kuj los mus ua neej ntsiag twb to lawm thiab. Ho nyob li ntawm Seev los Seev kuj los ua neej ntsiag twb to lawm thiab, kuj tsis muaj teeb meem dab tsi li. Ces nyob li zaj ntawm no, ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nyob nej mloog tag, nyob nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj los yog lwm zaus dua. Mas nyob zoo nej sawv daws kuv cov phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus.